Haimena je tingchua ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 5 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei gu nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai de ra de lei. North East State Manipur ge chuna tribal hezatme benai local Meitei hezatme kakge kakleube patbe ze DBB ntua bibi ze la lei ze kacheu de lei. Zai Meitei local hezatme ne tribal hezatme je nggi chu dibe ziegene ziemmena tribal hezatme ramme lung hereu sang ze chuna mina chang sekui riame penui ki ga ze la lei ze kacheu lei. Zai Churachandpur District ge Assam Rifle camp ge tribal hezatme mina chang mengeume reuka ze la lei ze kacheu de lei. Penui ki ge bam dau lak tibe ziegene zai Imphal ge mina 2000 zai Moreh ge mina 2000 pelane tew ze tribal hezatme penui ki ga dime mina chang sekuime la lei ze kacheu de lei. Zai ai tribal mina chang sekuime penui ki ga dime je Assam Rifles sipaime nai Indian Armyme gu camp ge bamme bau ze Indian Armyme nai Assam Rifle sipaime ne penui kanangbe ramme ketew kesak zai kanang nangbe leine pie ze ning tinggeu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Meitei local hezatme ne tribal hezatme je kanggibe ze state ge sipaime bambe Assam Rifle, Indian Army zai state police ne reikau lak tibe ziegene Indiaram central lam gene sipai i kakesangme je nzenai ge pungwang chang gai de lei ze kacheu de lei Indian Air Force ne. Zaine tribal hezatme benai Meitei local hezatme kakge kakleube patbe ge Meitei hezatme ne tribal hezatme je tewchat chang dibe mina hangkereu ze serukme je tewchat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna screen zai video ge nang ngau ze bam ze penui zi ramme de lei. Zaine chi runne mak ze Imphal, Moreh zai Churachandpur District ge Meitei local hezatme ne tribal hezatme kelua hemi ne ruto nibe ze 27 chuna ru chang de lei ze kacheu de lei. Zaine nang chuna video screen ge ngau ze bambe ze kelua ramme de lei. Zai Manipur ge local Meitei hezatme benai tribal hezatme Kukime, Zomime zai Hmarme kakge kakleube pat ze Meitei local hezatme ne tribal hezatme je nggi ze heki ramme hemi ne ruto zai heraki tew nsia zai hemi ne ruto bro ge Manipur Imphal ge anui Nagame gu Rongmeime nai Tangkhulme gu heraki du Meitei local hezatme ne tew nsia zai hemi ne ruto ni de lei ze du kacheu de lei. Chi runne mak ze Meitei hezatme ne Imphal ge penui zat gu heraki Meiteime gu Christian heraki du hemi ne ruto ni de lei ze du kacheu lei. Zai tribal hezatme benai local Meitei hezatme kakge kakleube pat ze Meitei local hezatme ne tribal hezatme je nggi chu di chi runne mak ze kelo lo ze hemi ne to ze state hemi taugiebe ngau lu ze Manipur state gene boxer nta chi gak sangbe pui Mary Kom ne lei ze Indiaram centre menai state government dage nga gai ra hangge kie de lei ze kacheu de lei, herei ze tew nsau ra hangge kakleube patbe ze. Zai chi runne mak ze Mizoram gu Chief Minister zai Nagaland gu Chief Minister zai Nagaland legislator lam gene du kiam gai de lei ze kacheu de lei. Nagaland ge chuna ai Meitei hezatme benai tribal hezatme kakge kakleube patbe ze tew nsau ni ze deseibe tew dai ra hangge. Zaine Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne du Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze Manipur ge kakleube patbe lam ge nguampau de lei ze du kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne state ge ziemmename bam leine ze kat-kat ze puina kat tew ze deseibe tewchi ra hangge du rang gai lei ze du kacheu de lei. Zaine state ge kakleube pat ze ziemmename ga dibe, zaine ziemmename gu teilungbe property zai heki ramme runsia kam dibe ramme ze miduang ga sang de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze state ge ai hezat kena kakge kakleube patbe za society ge mâ ning wangchang lakbe gene lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister ne sa ze state ge hezat kena kakge kakleube patbe ge kakezaube ruge mina hangkat zai ndu, pebaume zai ndu, central benai state gu force sipaime ne penui peireige strict action kesabe pei gu lei ze kacheu de lei. Zai state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze nto bibi ze hang dibe ziegene Manipur gu governor ne sipaime peireige shoot at sight order du pei gai de lei ze du kacheu lei. Zai Manipur Imphal ge du local Meitei hezatme ne tribal BJP MLA Vungzagin Valte kacheubepeu du deisa tami hamai bei ze chuna hereu sang ze Naga Legislature Hill ne sa ze Delhi gene pa hereu sang dibe ziegene pechu teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai mansapaume ne sa ze Bharatiya Janata Party Legislator MLA Vungzagin Valte ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze pe gu office gene ngau hedau ze meeting tew gai lu ze pe kilamme wang dai ra hangge Manipur Imphal ge tatpatbe luage local Meitei hezatme ne pe gu gari dei nsau lu ze pechu ze beumi hamai bei de lei ze kacheu de lei. Zaine chipau meeting ge Naga legislatorme wanggaime ne sa ze Vungzagin Valte du ze local Meitei hezatme ne beumi ham gaibe runne mak ze pe gu gari ze du hemi ne tuâ ni de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Vungzagin Valte ze hereu sang dibe ziegene Regional Institute of Medical Science, Imphal reheuki ge la lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze Delhi gene treatment pei gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna Manipur state ge hezat kena kakge kakleube patbe ze di kesang dibe ziegene chaugume state ge anui Zeliangrongme petlak gulak ze bam di zai ha anui gu Honourable Minister Awangbou Newmai makzaine du pe gu personal assistantme dage peichi gai lau ze kacheu de lei. Ningnui je nga gai ra hangge ka ze lamui lei ze sa lei. Taunang hangge helak ra hangge number penui ne pei gaibe ze 8118927171 aipau number benai 9612536295 aipau number ge helak kai lau ze kacheu de lei. Zaine chuna pat ze bambe issue ze sensitive di kesang dibe ziegene ningnui haimena nting ze bam lau ze kacheu de lei. Anui je ning hereu ze sam peichi gaibe peu Sir SD Aleneume, Personal Assistant to Minister Awangbou Newmai. Zai Nagaland gene chaugume Manipur ge bam ze pelak gulak ze ai kakleube patbe ziegene bam mei kacheume je nga ra hangge du keda gai la lei ze kacheu de lei. PHQ Nagaland menai NSDMA lam gene. Zai chaugume nga ra hangge kanang mei zai nripat kai ra hangge kanang mei kacheume za ai number pei gaibe ge helak lau ze kacheu de lei. State Police Control Room Kohima, landline number zene 03702242511, aipau number benai fax number 03702242512, zai penui gu WhatsApp number 087943330041, aipau number ge du helak dui zai pe kangge email pei gaibe ge du helak dui zai NSDMA lam gene 03702381122, aipau number benai 03702291123, aipau number ge helak dau dui lei ze kacheu de lei. Zai anui je ning tinggeu ze keda gaime Home Department, Government of Nagaland ne keda gai kau de lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe ze chuna kedeireime ne chise ze bebam sangne ge chise ze zai DBB nto bibi ze bam beibe ziegene Assam ge bamme Manipurme je kaheraibe bam leine ge Assam Policeme ne nting sang ze chuna la lei ze kacheu de lei. Peize Assam ga aigum ze Manipur ge kakleube patbe gum ze kakleube ze pat ma ra hangge zeu. Zai Assam benai Manipur gu border, Manipurme je Assam kaheraibe ruage Cachar District benai Dima Hasao District ze Manipur je nchut kaksangbe district de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene policeme ne chipau district border kena kakge ze nting gesang ze la lei ze kacheu. Chirunne mak ze ai district kena ge bam leine ze du mâ nting mi ze nting ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei gu nsa ze haimena ngking du tat de ra hangge haimena ze hegi hi gene hedau dai ke lei. Aigene namai kepeikeu zie 5 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.